ku bindi bibuga ko birangiye muri Premier Mita kuno mwanya no kumugwa Luton Town sakunda ikipe ya Wolverhampton ariko ka Luton Town amaze guteka carton rouge nako Wolverhampton yamaze guteka carton rouge pole sana kwa konzi wa Wolverhampton kira peut-être ikipe ya Luton Town ushobora kuza kuronka gwitsinzi basi kuri na egality ko nigire itsinda match nimwe waninga ni ekipe bana neza ko ziko ziraduka ivuye muri deuxième division kaza muri ekipe ukazuratsindwa bavyerekana neza ko wavuye ahantu utiteguye ahubwo wagaje par chance. Ku bindi bibuga kandi umugwi wa Crystal Palace na kipe ya Fulham akaba ubusa ku muri kumane zose mu gihugu cy'Ubudagi Augsburg 2 Mainz itsinda kimwe ubunyene tuvuga na Borussia Dortmund gisize ubunyene aho nyiharandisha ibitsinda 8 haranda gutashya kwiza ibitsinda 8 amusore mbeumo wacu afite 4 mbeumo we wanyu mwebwe bande yego Nyafrika vuzo ko nshobora gutaha nagiye namba ko ifatekanije n'abandi oya no Dortmund bagishize ubunyene tuvugana igitsinda umuntu atsinze muri Dortmund amuna gishizeyo umuntu atsinze muri Dortmund ndamukeneye cyane atsinze Wolfsburg itsinda kimwe giye ubunyene Dortmund ni tara ubundi ni pipiniere pepira ko tuba turaraba ngaho pipiniere ekipe ya Dortmund Bayern Munich ibitsindo 5 baza gutsinda ekipe ya Bochum ngivyo iyo gishizeyo oya ni Bayern muri na Bochum 5 ari muza ko gonyene kimwe cy'umugwa Borussia Dortmund kubagishizeyo no mugabo kizariko Bayern 5 Bayern mu kazi kose muri 66 niyo bere yamaze gutsindwa na kipe ya Hoffenheim AS Milan mu Italiano yamaze gutsinda kimwe mu gwanyi wa Hellas Verona kimwe cy'ubitwa Rafael Leao ubundi yamusore aza umupira mwinshi gusa nuko ibintu byose atabifata seri kubera iki umupira we nturi seri kubera iki ibintu byose aguma twenga ryohewa bino agira byinshi bidakenewe arakeneye umuntu amukuramo ibyo bintu byo gukora ibintu bidakenewe agakora bike byiza akora byinshi bigasanga byo yari yakinye byononye uwerutse muri champion muri mari twaho twitangazanya hano nawe umunsi wa kabiri muri Champions League hagaze gatora umupira agenda arigira iki usanga umusore yagiye ariko wicaye muri Silva del Parasho kandi hari abandi bantu bugurere gushaka guheza umupira je twandikira message kuri nimero isanzwe kuri 60 10 00 message isanzwe kuri 60 10 00 biko biracamo